Сакасыр информационный бир алта частота артын көрөл студия Алексей Чименов Үлеливин дурабылырым. Бүтәк суккаға уэрағай гэтигер әбі 11 кей коронавирус жаңыгар сұтылынна. Онын республика үрдінен 200 оскола күніс көрәққа, 234 оскола бұк көйен, онын әтті уэраққа ғата дистанцион өверінәр. Икі оскола карантинға барда. Бұтығынан правительство бірсіндәтелін сол бәйтші Сергей Месников етнерәр. Бүгін 6 осколаға 36 класс актированы күннен өрәмәтілер, онтан коронавирус көстебет өліқімә ұлығын Чапаев нәхелеген осколы тәйтені ұсмай ұлығын Белчикатағы осколыта карантинға бардылар. Әбей өріқті әңе ағы сүйіс күхі үлеліріттен 2 оғығияны үлетін тоқтатан тұрар, мантан бейрі коронавируннан сібәстен сабылында. Онтан орты оны үрдігі өріққығаларғар ажы көніскі өріққа көхін әрелерден вице-премьер әтті. Чепчетилах уоту туханыгы эби үлготалар көрілдер болуқтара, бүгін үлтімен ошарата пленарной муньяғар газка, уокка, унан қачылыгы туғыламын соконға улартығылары келерділер. Ол күрдік мантаныла гидроэлекстрастанция аттығар әлбә квартиралах опсы жеғоларар онна 10-тон уоту туханачыларға чепчети көрілдер. Мұныға же 2-16 сылттан бәттақ тұту болуқтақ үлготаға тексияқынена аналқамығы же истас ұраты тұтылым бербергелен акт-олардығына бейді чепчети көрілді. Бұлырын орта қалыма ұлығын үрдінен 11 жағына же ететей сетімігер қолбамыда онына кейін қошолына сетімін саңарды біттіра. Манысырғы ұчокқа үлеті суақ тұрар әтті үштекі хибарыттан үсі сүрбәті үлі бұлыла. Джокускай орта қалыма Джокускай қайысқанан 500 чекеріңе кейі чепсетілібет авиа билетінен аяннаты. Улыс олғын жағын туғынан Елизавета Василева білімін әбіт материала. Орта қалыма районығар бұйыл күхінгі солынан 16 тұғыншы тонны чоғу тердер сорып тұрар. Мантан күн бүгін түвер тәрі тонны та местетігер дейді. Үлі атақтанлар әрі бұланнымыт бол жоғыр сетияға ден отшу турмыняққа етенерділер. Это связано с тем, что есть долг перед перевозчиками у предприятия за прошлый год и за мероприятие, которое имеет в виде горюче-смазочных материалов, это заправка техники на текущую деятельность. Сегодня этот вопрос решен, и будем наверстывать. Улу сылғы ғытар нәйлегер саңа жыл инніне астағы өлләғ көх рейсті бәкке ұлық тоқтыр себеғей фруктата ұғырот аға суаққа албыттыра. Тәйтші сытар құтығы ұлысқа дәлей продукты суаққа сыныр дүге кемеді соғып бад. Ол да болар, ұлық тоқ жалты оны бедемістімелер бапруғы кәмегер сөпті өтік барылыры болар. Нәйлейіне сөйтерей Истонна иенен грустак, он тока нелене алты хүсетті хүскелі, нелене дұңаттақыны отын ғайақ тіксер. Бұ күхінер болбаққа, сағына мия, зілен рейстері не толқы самолетінен, но масынынын мия, деден әліктерге әлбәт яққа дейін. Аспыт сайын ұрыон сергер уот тұранық саппыта. 135 бағар өрі тұран балтыра мәліуен гектар тұы ұмайан қоромны суммата 4-2 мәліуен сол көбайтан тақсы болмыда. Бұйылды сирақты ғуан нейлі нелақ бұнты ғығар уот тұрар құтталлағы. Маныға минерализованнай балғаны қаттан қағарға ұлыз бюджетіттан қарчы тұрарға бұғардылар. Бағары ұмылырар техниканы тәреліларға мие үпкірілуға. Нейлі нелақ бұнларға даған құттал қастығырғы өскі өлді бітті. Но только білігін оны Жон тұрынан республика көмеліхен, жанниктерің мантан тиендер, әтір-әттір, өте бағаддар тоқтатылды өттірі. Ол ұруға бұйылғы ғылаққа қатылымба тәннададығар, сөпті ақтарелттілер үйленің дәйлелі білігі. Білігін құтығы ройуынға сәтті түгінші керінге кейі олар ор. Манына 2G стандарттағы интернет қабар. Аптабалықну линеті ұлысқа келелік. Түрген интернет линетін муамаға атардалылар салғы үйеғе зырянкаға тиен орты қалымалы ұғығар тақсын сөп. Бұ бапроз дойду тағымығар ұртылылар ден специалистер отшы тұр мұняққа білейді әділер. Елизавета Василева, Илья Сырмятников, Саха телевидениеде, Джакузской. Сұнтарғы келесті қағайысты материально-техническай базатын топсаран сүйхақ сан әлбір үрін ас әлдәлер. Саңа тұтылы бұт қотыңға бейіл ұста кәрсіпәндем бұтын үргияны қарча сабасырытта. Кересте қағайысты батығар қағаңы тағарда тұйғын кістық ағынерер көкіні тағы әделене тұғар сүй сүрбе местелің анығы механизированнай қотон үліға кейрен үлілерге судырғы болла. Белдеттер ұнағы ұлаталарғар қыраны әрі ары яқтырыннады. Маңды құрдан келбедетті табар үйерін өлі құдығы жағды. Бейі құлайдыттер бар постоянайдар.
Кирестяк өттүнәгі отделение тұгар 200 үйінні кынақ онна нерейдер баллар. Бұйылғы үйіні өлген болан сүйі ағылыға қототчу бәлімнәммет. Үнақ атчық боллағына кейіні көрді дағаны маңыры көрсер дейлер, онуаққа бұ қахайысты баға сүйі ағылыға үчігей болан, кенелер тоттор онна үшін пұтық сыталлар. Күн өті үрбі кейлі бейрін аққа хейлес, ағыс кейлі от, 2 кейлі отырба білейін қайыбыт, 4-5 сынақ төрен тұрар. Бұқырды қағайысты басылақсын базатын қаңатығы үлелен сайды барар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүгін Россия министерім исторической паркаға степной думаны төрттәбет Иван Мигалкин төрәбеті 200 бен сылғаранан бұстапқар айдылар, онына кені бүйгін сүрақтәтілер. Бұстапқаға степной думаға үлелей қамсы сылдебет Джон Хартыскалара, архив документлара, таблицалар, Иван Емельянович төрттүгер тие седақ исторической документлар көрдіруге тағысылар. Онто Мигалкинған Аллаху бүлі Төрәбет ұлығығар ұл салдан 2 сілігі нәлігер ұтылықтарам, олардың бидестері Мигалкин төрәбеті 200 бен сылығар аналлағы үрін тұнақ ұғығын ұғықтара. Ұғы мұйығар дере бұз маңна тұруға, онтон ұл салданға төрәбет ұйдықтар таққан анал ұғықтарылдан олығына меселін ұлыға дейін әрінәбет. Онан бұл кең далағанна құда білдемін тұрар, саға омық историятын, революстен нәғы историятын, жопчулағаны олтылағаны олыған далағанна құда ұтылда тұрар дейін сығыналы бұд. Оны ұлыс бәйтін өт-өттен онтон бір дөділі ақтырын өттетеге топар қамнетін үлетін ұрар дейін береті әдекін бағыры. Искусство кино дияна Россияға кеңні білдер сұрынал очараттақ нөмірі бүтінні сақасерін кинематографистергар ананна. Маннық білдер сұрыналға сақасерін кейнаға индустрията бәсәттен ете улахан сетихи болар, сүрін балаға сақавуд темата сұрылынна. Құрналға республикаға кейнай гетін 10 сыллағы үләті кейрер, оны сәрге бұ айар үләға үләдейір артыстар, режиссердар, сценаристар тұстарынан тегелінді. Онтон сұрыналы Дмитрий Давыдов режиссерда пуғалы кейне сценарийін келдерділер. Нюрбатағы сударысының көхі сылдар драматический театр Улу Кейхет 15 сылғар анан Сақа Республикатын үтуелі қарттығы София Баранова, Ангела Попова сұрыбыт документальны пьесаларынан Мария Кейі Саллата испектакілі театр сынытығар сүрақтәтілер сейлі кәлі сюжетка. Ағыдойды Улу Сәретін күттігілаға Сақа Корсун Кейхе Мария Фанасевна Слепсова жыңнақ олығыр терегарын сұрылығы пьесынан испектакілі Сақа Республикатын культуратын тұйгына Алғыс Макаров тұрорды. Мария Кейі Саллата документларға олығыран сұрылығы мон испектакілге уаттақ сәреге күтті бұт нам олығынттан түріттәқ Мария Слепсова сәрей сылларынағы олығы көстір. Документальная драма ден Джиняхти Болокко, Оларана Аспуки Хитухунан, биографический спектакль Болар. Бу спектакль Меха София Накентьевна, она Ангела Попова Гурибуттара, Киннер Боллавана, Бу Мария Фанасьевна Терапиткиха, Ирина Романовна Ахтыла Раттан, Капсен Риттен, Ологуран, Антон Лан Гурион, Тахарбут Пьесалара Болар. Пандемияның себәстен аспыт сылғы ақсыны 5 күнігер спектакль онлайн премьерата Нюрба театрын YouTube канадығар болан Джон Бехре білен ұлбыда. Бұл сырыға кейді ұғатын ехеттен тарияр спектаклі көрі өтчі әт қарағының көрді. Моны спектакль сүрін оролын намтан төріттәқ әдір артысқа Анисия Коли саватылырды. Әдір артыс бәйтін геройын обырағын көрі өтчіге толыру тетті. Бұл моны спектакль бұл ағы тұғын барытын саңарабын, толарабын,
Ольхем бастану тавер гапатым, антанча оргу ягай репетициялан истахпытақсын оролбар кейрен чугастыкылынан оттан қайдақ толар бұппын көрөтчі бейті бәріға. Артыс қағандағыны бейті бейтін сын аламады. Нюрбаға үгіз жан бейребілен ұлбыт Мария Кыыс Аллаты спектакерінден Нюрба театра құлын тұтарайға республика театрдарын қарын қампа онлайн ұтылар фестивалыға күттіға. Салғы бұтыр орындан театр дойды тақымнақ фестивалдарға күттар баға саналақ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сақат Әлбінеті, Нюрба. Аммылығын алтын нәхелеген олықтауға Уран Тарбақтағы Айталина Дишковская арас оңықтыры айын тұтан тағаран бар жону соқтырыр. Кәлір материалға. Алтын әйелеген Уран Тарбақтағы мастера Валерий Ноев атынан ее культура жетін құдығынюға Айталина Дичковская айыр тұтар жоғырынан бар жан бейре білінілер. Бартығырды таланнақ мастер ұрбыт тұппыт күрдікілелерін кейі соға мақтая көрір. Ұрғы ии сарас көріңін бағылан анығы кем сүйренінен таңызқы ұрғыдары күтті түйерер. Табылвара бит манны гуялаға бит суян тараны түйіптен көрін, жығырдық жоңын ұрақу хабай биттен жоңын хакасты бар болбудым. Оны өксін бәйберін ұрапын хөбілігін қобырағы бар бар таңастыға бейін ұнтығын ұрғы туығын. Ұнтығын бағана бұтын бұрыстығынды кәттіққа эксклюзив, аңдай дұға кемге де қоқ таңас болыр болады. 2016 сыллақтын Айталина Куклон ұрутын интерегерген жарықтынан сағылабыд. Күн бүгін мастер арас материалтын барытыттан кереті, куклалары аян оңырын тағарар болбуд. Бұл бұйыл күттан бұна таңғынан Куклон ұрға түлігіттім, өбіледім. Онына бұл бұна пластикынан ұрабын, полимерный глина дұқылғаға бұғары бар. Онына сама задвердива үшей тойден бар. Ол бұны білет пластинен күдіген ұрағын, онтығын бейті қатан пластик болған қағыр. Куклығым ұбрастарын бәйім мұнық өйбір таққан келер. Хаджамын әрәм ескетші бағайы, ол жаманды куклығым ұрықпын бағырауын ден еге келен келер. Айталина білінгі сайдылақ кемге бар, бары материаллары бару обалан көрін, өсі да саңа куклалары аян тағарар бағалақ. Эпоксидный смоланы бұрылған күрекпен бағары бүйін, бұл құқылар ағаттан үстел бағы бұрылған күрекпен бағыны арас тұқ күріңердәк. Оған тұғатын бұрылған бұрылған күрекпен бағары бүйін. Арас материалы бұрылған күрекпен бағары бүйін. Роспес әттін әнеме тірейіні, нәте замшы әттін әнеме бұрылған күрекпен бағары бүйін. Оны еннеке бұланы мәліппәк. Мастер образтарбын толкуй дурбар айыр үлебер кергеним Игор Петрович Сюбема болар дир. Онтон кыргыттар иелерін курдук ұрғы дурга истенерге жылуғалар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахатель Бейнеті, Амма. Алта часа сонымыд етеннек, көрсе қадері.